מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף ל' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ל' עמוד א' גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. ברביעית החודש הזה לכם. תנו רבנן. איז די גמרא גייט יעצט צוזאמברענגען אלע דריי, אלע פיר, ד' פרשיות, פונקטליך וואס ליין איך, און ווען ליין איך עס. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, ראש חודש אדר שחל להיות בשבת, קורין כי תשא. ומפטירין ביהוידע, און מען ליינט די הפטורה פון יהוידע. דאס הייסט צו זאגן, דו ווילסט וויסן וואס ליינט מען אויף פרשת שקלים, זאג איך דיר מען ליינט פרשת כי תשא, און מען ליינט אויך די הפטורה פון יהוידע וואס דארטן רעדט מען וואס ער האט געזאגט פאר די כהנים זאלן אלע געבן פון געלט וואס זיי האבן פארקויפט זאכן, זאלן זיי דאס געבן פאר די בית המקדש, צו פאררעכטן די בית המקדש, בעסער מאכן די בית המקדש, איז דאס זייער ענליך איינס צום צווייטן, און פאר דעם ליין איך דאס טאקע אויף שבת שקלים. יעצט ואיזו היא שבת ראשונה, וואס איז, אדער ווען בעסער געזאגט, ווען איז למעשה שבת שקלים? אויף דעם זאגט די ברייתא כל שחל ראש חודש אדר להיות בתוכה, ואפילו בערב שבת. דאס הייסט, ס'איז אייביג שבת שקלים איז אייביג די וואך פאר ראש חודש אדר. דאס הייסט, אין וועלכע טאג נאר ס'זאל זיין ראש חודש, צו ס'איז זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג אדער פרייטאג, איז ראש חודש, איז די שבת פארדעם, דעמאלס איז שבת שקלים. דאס איז באמת א ברייתא וואס מען האט שוין פריער דערמאנט, און דאס איז די וועג וואס רב לערנט עס. שמואל, ער האט דאך נישט געהאלטן אזוי, האט ער אויסגעטייטשט די ברייתא אביסל אנדערש, האט ער געזאגט, כל שחל ראש חודש אדר להיות בתוכה, אויב ראש חודש פאלט אויף שבת, דעמאלטס יענע שבת, אה, דאס זאלסטו וויסן, דאס איז שבת שקלים, ואפילו בערב שבת, און די זעלבע זאך איז אויך אויב ערב שבת, דעמאלטס איז ראש חודש, איז די קומענדיגע שבת, דעמאלטס איז שבת שקלים. אבער דאס האט אויך מסכים געווען, אויב אויב די ראש חודש פאלט ערגעץ אינמיטן וואך, פון זונטאג ביז דאנערשטאג, אוודאי האט ער אויך מסכים געווען אז שבת שקלים איז די וואך פארדעם. יעצט בשניה, די צווייטע פרשה איז זכור, ומפטירין בפקדתי, און מען ליינט די הפטורה פון פקדתי וואס שטייט אין שמואל דארטן, וואס מען רעדט דארט פון די גאנצע מלחמה וואס שאול המלך האט געהאט מיט עמלק, שפעטער ווי מען האט געהארגעט אגג, דאס איז זייער פאסנדיג, ערשט רעדט מען פון זכור אשר עשה לך עמלק, און שפעטער רעדט מען פון די מלחמת עמלק, דאס איז וואס מ'ליינט פרשת זכור. ואיזו שבת שניה, ווען איז שבת זכור? און אויף דעם לאמיר אויסטייטשן ערשט ווי רב האט עס געלערנט, כל שחל פורים להיות בתוכה, אויב אין די קומענדיגע וואך פאלט פורים, זאלסטו וויסן די שבת פארדעם דעמאלטס איז שבת זכור, ואפילו בערב שבת, עס איז נישט קיין חילוק אויב פורים פאלט אויף זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך אדער דאנערשטאג, און אפילו ערב שבת, זאלסטו וויסן, שבת זכור איז אייביג די שבת פארדעם. אויפן אנדערע זייט שמואל האט געלערנט ניין. ואיזו שבת שניה, האט שמואל געלערנט כל שחל פורים להיות בתוכה, אויב פורים פאלט אויף שבת, זאלסטו וויסן יענע שבת דאס איז שבת זכור, ואפילו בערב שבת, און אפילו אויב ס'פאלט אויף א פרייטאג, זאלסטו וויסן ניין, די נעקסטע טאג, דעמאלס איז שבת זכור. אבער אויב פורים פאלט אויף איינע פון די אנדערע טעג, איז עס אוודאי איז ער אויכעט מסכים צו די טעג פארדעם, די וואך פארדעם דעמאלטס איז שבת זכור. בשלישית, די דריטע פרשה איז פרה, די פרשת פרה, פון פרה אדומה, ומפטירין וזרקתי עליכם, און מען ברענגט דארטן די הפטורה אין יחזקאל, וואס מען רעדט דארטן אז לעתיד לבוא די אייבערשטער וועט צוריק נעמען כלל ישראל, און די אייבערשטער וועט מטהר זיין גאנץ כלל ישראל פון זייערע עבירות, פון זייערע פראבלעמען, איז עס זייער פאסיג, מען רעדט פון פרה אדומה, און שפעטער אויך לעתיד לבוא וואס דער אייבערשטער גייט מאכן מיט כלל ישראל. ואיזו היא שבת שלישית, און וואס איז ווען איז דער דריטער שבת? אויף דעם זאגט די גמרא כל שסמוכה לפורים אחריה, די שבת גלייך נאך פורים, דעמאלס זאלסטו וויסן דאס איז שבת פרה. און ווי די גמרא האט שוין געזאגט פריער, ס'ווענדט זיך ווען ראש חודש פאלט, און דאס איז דווקא טאמער ראש חודש פאלט ערגעץ אינמיטן וואך. אבער אויב ראש חודש פאלט אויף שבת אליינס, האט מען שוין געזאגט, זאלסטו וויסן דעמאלטס איז אנדערש, דעמאלטס לאזט מען א וואך איין gap, און שפעטער האסטו צוויי וואכן, האסטו פרשת פרה און גלייך נאכדעם פרשת החודש. ברביעית, די פערדע פרשה איז החודש הזה, איז החודש הזה, ומפטירין, די הפטורה פון דעם איז כה אמר ה' אלוקים בראשון באחד לחודש. דארטן רעדט מען פון א נבואה פון די בית בית המקדש השלישי וואס וועט זיין דארטן, אז אויך די חנוכת המזבח וועט זיין אויף ראש חודש ניסן, די נשיא די כהן גדול וועט ברענגען קרבנות, דאס הייסט ווייטער רעדט מען פון דעם גאנצן ענין פון ראש חודש ניסן, מען רעדט פון קרבן פסח, איז דאס זייער פאסיג צו די פרשה פון החודש הזה לכם ראש חדשים, און פארדעם דאס איז די קריאה און דאס איז די הפטורה. זאגט די גמרא יעצט ואיזו היא שבת רביעית, ווען איז ווען איז טאקע דער שבת, ווען איז שבת פרשת החודש, אויף דעם זאגט די גמרא, כל שחל ראש חודש ניסן להיות בתוכה, ואפילו בערב שבת. און דאס גייט שוין לכולי עלמא, יעדער איינער איז מסכים אז די וואך following ס'הייסט ווען ראש חודש איז, די שבת פארדעם דעמאלטס איז פרשת החודש, און אפילו ערב ראש חודש, אפילו ערב שבת, דאס הייסט, אויב ראש חודש איז זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך און דאנערשטאג אדער פרייטאג, זאלסטו וויסן די שבת פארדעם, דעמאלטס איז פרשת החודש. ווייל דערנאך, דאס קען איך נישט האלטן, און אפילו רב וועט, אפילו שמואל וועט מסכים זיין צו דעם, אז איך גיי נישט אפשטופן פרשת החודש נאך ראש חודש, ווייל איך דארף דאך אייביג האבן אז די זכירה זאל זיין פאר די עשיה, און אז איך גיי עס אפשטופן, קומט אויס אז די חודש איז געווען ערשט און שפעטער ליין איך עס. און פאר דעם דא איז יעדער איינער מסכים, אפילו שמואל איז מסכים, אז אויב ס'פאלט אויף א זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג, זאלסטו וויסן די שבת פארדעם, דעמאלס איז פרשת החודש. בחמישית חוזרין לכסדרן, איז געשטאנען די משנה און די משנה האט געענדיגט, נאכדעם וואס ס'גייט אדורך די ד' פרשיות, זאלסטו וויסן בחמישית חוזרין לכסדרן, יעצט די פיפטע וואך גייט מען שוין צוריק צו א נארמאלע סדר, שוין מער נישט שבת שקלים, שוין מער נישט שבת זכור, שוין מער נישט פרשת פרה, שקלים, סארי חודש, מ'איז געענדיגט יעצט מיט דעם, בחמישית חוזרין לכסדרן, יעצט גייט מען צוריק צו א נארמאלע סדר. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, לסדר מאי, וואס גייט מען יעצט צוריק, וואס הייסט וואס האט מען משנה געווען, און צו וואס גיי איך יעצט צוריק? איז רב אמי אמר לסדר פרשיות הוא חוזר. רב אמי האט געהאלטן זאלסטו וויסן, די אלע ד' פרשיות, ווען מען האט געליינט עפעס אנדערש, מיינט נישט אז דאס איז געווען בנוסף צו פרשת השבוע האט מען אויך געליינט די ד' פרשיות, ניין, זאלסטו וויסן וואס מען האט געליינט איז געווען נאר נאר די פרשיות, נאר די ד' פרשיות. פרשת השבוע האט מען געלייגט אויף א hold. מען האט אויפגעהערט צו ליינען פרשת השבוע און מען האט נאר געליינט די פרשה פון די ד' פרשיות. און פאר דעם זאגט ער יעצט איינמאל ס'גייט אדורך די פיר וואכן, שוין מער נישט איינע פון די פון די פיר וואכן, יעצט גייט מען צוריק און מען ליינט נארמאל פרשת השבוע. רבי ירמי' אומר רבי ירמי' זאגט ניין, לסדר הפטורות הוא חוזר, זאלסטו וויסן וואס מען גייט צוריק דא איז צו די הפטורות, דאס הייסט, אוודאי האט מען געליינט יעדע שבת נארמאל די פרשה, און אוודאי האט מען צוגעלייגט נאך א שטיקל מ'האט געלייענט די סדר פון די ד' פרשיות, אבער די ד' פרשיות קומט דאך אויך מיט א עקסטערע הפטורה ווי מ'האט יעצט דערמאנט, און דאס וויבאלד ס'קומט דאך א נייע הפטורה יעצט האט מען אוועקגעשטופט די נארמאלע וואכענדיגע הפטורה, און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אויפן פיפטע וואך, יעצט גיי איך צוריק מיט נארמאלע סדר און איך לייען נארמאל די הפטורה וואס קומט צו די נארמאלע שבת'דיגע וואך, אבער אוודאי ליינען, זאגט ער ניין זאלסטו וויסן זאגט רבי ירמי', אוודאי האט מען אייביג געליינט גאנץ נארמאל. אמר אביי זאגט אביי, כפי סדר רב אמי מסתברא, ס'איז מסתבר אזוי ווי רב אמי האט געזאגט אז די סדר פרשיות, דאס מיינט די משנה, ס'הייסט מ'האט אויפגעהערט צו ליינען פרשיות, און יעצט גיי איך צוריק צו די סדר פרשיות. דתנן ווייל די משנה האט אונז געזאגט, לכל מפסיקין, צו אלעס דארף מען אפהאקן, וואס מיינט דאס לראש חדשים, לחנוכה, לפורים, לתעניות, למועדות, ליום כיפורים, איך הער אויף צו ליינען די נארמאלע קריאה, און איך גיי יעצט ברענגען די נייע קריאה, פון חנוכה, פון פורים, פון תענית, פון מועדות, פון יום כיפורים. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אז מען קלערט דא אריין א מינוט פון ווען רעדט מען דא? אז מען רעדט פון שבת, האלבוועגס וואלט עס געגאנגען. ראש חודש קען זיין אויף שבת, חנוכה קען זיין אויף א שבת, פורים לאמיר זאגן וואלט קען זיין אויף א שבת, אבער תענית קען זיכער נישט זיין קיין שבת, מעמדות קען דאך אויך זיכער נישט זיין קיין שבת, יום כיפור וואלט יא געקענט זיין. דאס הייסט תענית מיט מועדות, דאס איז אוודאי א צייט, מעמדות דאס זענען אוודאי צייטן וואס קען נישט זיין אויף א שבת. און דאך זאגט די משנה זאלסטו וויסן, זיי שטופן אפ די נארמאלע קריאה. דאס הייסט מען רעדט דא פון א וואכנדיגע קריאה, ווייל יעצט אין די וואך איז דא א תענית, יעצט איז די וואך פון מעמדות, און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, זיי שטופן אפ. איז לאמיר זען וואס זיי שטופן אפ. בשלמא למאן דאמר לסדר פרשיות, הוא חוזר בשלמא לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן. וואס גייט ווען איך ענדיג די ד' פרשיות גיי איך צוריק צו די נארמאלע סדר וואס גיי איך צוריק? מיינט מען קריאת התורה? פארשטיי איך זייער גוט אויכעט, היינו דאיכא פרשה בחול, פארשטיי איך יעצט אויכעט זייער גוט, דאס הייסט אזוי, די משנה רעדט פון קריאת התורה, און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, די ד' פרשיות שטופן אפ די נארמאלע וואכנדיגע קריאת התורה, און מען לייגט אריין א נארמאלע א נייע קריאת התורה פון ד' פרשיות. און חוץ דעם אויכעט איז דא למשל תענית, מעמדות, וואס זיי זענען אויך בכח אוועקצונעמען די נארמאלע קריאה. וועלכע קריאה? אה, ווי מ'רעדט דא אין די משנה פון קריאת התורה. דאס איז זייער גוט. אלא למאן דאמר הפטורות. נאר וואס, אלא למאן דאמר וואס האט געהאלטן אז וואס מ'האט אפגעשטופט די ד' פרשיות איז נאר די הפטורות, אבער קריאת התורה בלייבט אייביג אויפן פלאץ. אויב אזוי פרעג איך דיר, אלא למאן דאמר לסדר הפטורות הוא חוזר, הפטורה בחול מי איכא? ס'איז דאך בכלל נישט דא קיין הפטורה. וואס הייסט, קומסטו מיר זאגן תענית שטופט אפ וואס? אה, דו זאגסט נאר הפטורות. מעמדות שטופט אפ הפטורות. איין מינוט, ס'איז נישט דא קיין הפטורה אין די וואכן עניוועיס, וואס הייסט ס'שטופט אפ נאר די הפטורה? אלא מאי מוז דאך זיין ס'שטופט אפ קריאות. דאס הייסט די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, די זאכן זענען בכח אוועקצונעמען קריאת התורה. און אויב אזוי זעסטו דאך א ראיה אזוי ווי רב אמי האט געזאגט, און לכאורה נישט ווי רבי ירמי', און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, אין אמת'ן אריין, זע איך דא א ראיה צו רב אמי, אז וואס די כח דא געווען איז אפצושטופן קריאת התורה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, די ד' פרשיות שטופן אפ קריאת התורה. די אלע זאכן וואס מען האט דא דערמאנט, ראש חודש, חנוכה, פורים, תענית, מעמדות, יום כיפורים, דאס איז אלעס בכח אפצושטופן קריאת התורה. און פאר דעם מאכט עס זייער גוט sense, ווייל אין די וואכן איז בכלל נישט דא קיין הפטורה, און וואס ברענגסטו מיט די גאנצע ליסט פון שטופן אפ? ניין, ס'קען נישט אפשטופן, ס'דארף נישט אפשטופן ווייל ס'איז נישט דא קיין הפטורה בכלל. ואידך, רבי ירמיה, נו, אויב אזוי טאקע וויאזוי ביסטו מסביר די משנה? און אויף דעם זאגט רבי ירמיה ניין, הא כדאיתא הא כדאיתא. זאגט רבי ירמיה ניין ניין ניין, איך האלט זיך ביי מיינס. ד' פרשיות שטופן נאר אפ נאר הפטורה. איי האסטו געפרעגט תענית, מעמדות, וואס שטופן זיי אפ? זאג איך דיר יא ביסט גערעכט, אין א פאל וואס איז נישט דא קיין הפטורה ווי למשל אויף תענית, ווי למשל מעמדות, איז ער נאר בכח טאקע, קען ער טאקע אוועקשטופן קריאת התורה. די אלע אנדערע וואס האבן יא אבער הפטורה, איז אוודאי זיי נאר בכח אוועקצושטופן די הפטורה. דאס הייסט צו זאגן, ס'ווענדט זיך אייביג וואס איז דא אויף יענעם טאג. אויב יענער טאג האט ער קריאת התורה מיט א הפטורה, זענען די וואס זענען בכח אפצושטופן קענען נאר אוועקשטופן די הפטורה. אז ס'איז נאר דא קריאת התורה, אה זאגט ער פיין, דעמאלטס איז ער טאקע בכח אפצושטופן א קריאת התורה. אבער איך גיי אייביג צו די שוואכערע, איך זוך אייביג איז דא אן הפטורה, אויב יא, אה לאמיר דאס אפשטופן. אז ס'נישט דא קיין הפטורה, דעמאלטס בין איך אויכעט מסכים אז ס'שטופט אפ די קריאת התורה. און דאס איז טאקע די פאל אויף א תענית, דאס איז טאקע די פאל אויף מעמדות. נאך זאגט רש"י, פרעגט די גמרא עס ווייטער, בתענית למה למה לי הפסקה? אויב אזוי בתענית, לפי דיך רבי ירמי', דאס הייסט איך פרוביר נישט אפצושטופן קיין קריאת התורה, איך פרוביר אייביג צו גיין צו די שוואכע, איך פרוביר אפצושטופן נאר הפטורה, אויב אזוי בתענית, למה לי הפסקה, פארוואס דארף איך בכלל דא האבן די הפסקה, פארוואס דארף איך דא עפעס טוישן? איך האב אן עצה פאר דיך, ליקרי מצפרא בענינא דיומא. אינדערפרי אויפן תענית זאל מען לייענען נארמאל פרשת השבוע, און במנחה ובמנחה זאל מען לייענען בתעניתא, זאל מען לייענען פון די קריאה פונעם תענית. און פאר דעם דארף איך נישט אפשטופן, לאז די קריאת התורה פון אינדערפרי, און נאכמיטאג גייסטו אפשטופן, אבער עס איז נישט דא וואס אפצושטופן ווייל באמת נאכמיטאג וואלט איך נישט געליינט, איז ליין דעמאלטס די קריאת התורה פון תענית. און פאר דעם, לפי דיך רבי ירמי' ווען דו זוכסט נישט אפצושטופן קריאת התורה, מאך אינדערפרי האלט קריאת התורה פון די וואכן, און נאכמיטאג גייסטו מאכן די תענית קריאה. אויף דעם זאגט די גמרא מסייע ליה לרב הונא, דאס הייסט אז איך קען דא ברענגען א שטיקל ראיה צו רב הונא, דאמר רב הונא, מצפרא כנופיא, אז אינדערפרי באמת האט מען בכלל נישט געליינט, די איינציגסטע תקופה, די איינציגסטע צייט ווען מען האט געליינט אויף א תענית איז באמת נאר געווען נאכמיטאג. און וועגן דעם אינדערפרי שטופט ער טאקע גארנישט אפ. און יעצט וואס נאכמיטאג איך האב א ברירה וואס זאל ער אפשטופן, און די איינציגסטע זאך וואס איך האב דארטן איז א קריאת התורה, אויף דעם זאגט מען okay ס'איז נאר דא קריאת התורה פיין שטופ אפ די קריאת התורה. ווייל אינדערפרי זאלסטו וויסן אינדערפרי איז בכלל נישט געווען קיין ליינען. פארוואס נישט געווען קיין ליינען? ווייל מ'איז געווען מאכן busy תשובה מאכן אדורכצוגיין די עבירות איבערצוטראכטן וואס וועם, די גמרא וועט יעצט מסביר זיין. זאגט די גמרא היכי עבדינן וואס האט מען געטון אינדערפרי וואס איז געווען די סדר היום אויף א תענית? אמר אביי זאגט אביי מצפרא לפלגא דיומא מעיינין במילי דמתא. פון אינדערפרי ביז חצות האט מען מעיין געווען די שטאטישע זאכן, ס'הייסט מ'איז אדורכגעגאנגען די פראבלעמען פון די שטאט, וועלכע עבירות זענען מענטשן עובר, וועלכע פראבלעמען האבן מענטשן, וואס וועלכע נסיונות איז דא, און בית דין מיט די מענטשן די חשוב'ע מענטשן האבן געמאכט סייגים דארטן וואס קען מען מסדר זיין, וואס קען מען זיך פארבעסערן, דאס איז געווען א גאנצן אינדערפרי. מפלגא דיומא לפני רביעא דיומא, פונעם האלבן טאג ביז נאך א פערטל, ס'הייסט נישט די גאנצע נעקסטע האלבע טאג, ס'הייסט מ'האט גענומען די נעקסטע האלבע טאג געטיילט אין צוויי, איז די איינע פערטל, די ערשטע פערטל, האט מען געטון איז קרי מפטרא, האט מען געליינט דעמאלטס די תורה, דאס הייסט פרשת ויקהל, און מפטרא, מ'האט געלערנט, מ'האט געליינט די הפטורה פון דרשו ה' בהמצאו. וברביעא דיומא, אין די צווייטע העלפט פונעם טאג, דאס הייסט די צווייטע פערטל פונעם טאג, בעו רחמי האט מען דעמאלטס געדאווענט, געבעטן פונעם אייבערשטן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויקראו בספר תורת ה' אלוקיהם רביעית היום, ורביעית היום מתוודים ומשתחווים, דאס הייסט, אין אנהייב איז געווען ויקראו בספר תורת ה' אלוקיהם רביעית היום, ורביעית היום מתוודים ומשתחווים, ערשט האט מען געליינט, און שפעטער איז מען געגאנגען דאווענען, און דאס איז געשען אויפן צווייטן חלק פונעם טאג. און פון דעם זאגט רבי ירמי' זאלסטו וויסן, תענית אוודאי תענית שטופט אפ דאס ליינען. וועלכע ליינען? קריאת התורה פון די פרשה. איי לאז אינדערפרי קריאת התורה און נאכמיטאג נאר זאל זיין א עקסטערע קריאה לכבוד תענית? אויף דעם זאג איך דיר ניין אינדערפרי בכלל נישט געווען קיין קריאה, ווייל אינדערפרי געווען busy גיין מאכן תשובה, זיך פארבעסערן, קוקן וואס מען דארף improve ן. און פאר דעם די איינציגסטע קריאה וואס איז געווען איז נאר געווען נאכמיטאג, און פאר דעם די נאכמיטאג קריאה געווארן אפגעשטופט, פארוואס וויבאלד ס'איז היינט א תענית. פרעגט די גמרא איין מינוט אויפן סדר היום, זאגסט מיר אינדערפרי האט מען געמאכט תשובה מען איז אדורך געגאנגען דעם טאג כאילו מען איז אדורך געגאנגען וואס קען מען זיך פארבעסערן, און נאכמיטאג האט מען געטיילט אין צוויי, די ערשטע חלק איז געווען צו ליינען די תורה און שפעטער הפטורה, און שפעטער די צווייטע חלק דאווענען, אפשר ואיפוך, אפשר מאך עס פארקערט, ואיפוך אנא, ווי זעה איך דא פונעם פסוק אז אינדערפרי האט מען געמאכט תשובה, אינדערפרי האט מען זיך איבערגעטראכט, דאס הייסט דאס איז געווען ביז חצות, אפשר מאך פארקערט, גלייך אינדערפרי האט מען געליינט און געליינט די הפטורה, שפעטער די צווייטע חלק פון די פרי, דעמאלס האט מען געדאווענט, און שפעטער די צווייטע העלפט פונעם טאג, דעמאלס האט מען געמאכט תשובה, דעמאלס האט מען איבערגעטראכט וואס קען מען זיך פארבעסערן. אויף דעם זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ואלי יאספו כל חרד בדברי אלוקי ישראל. עזרא הסופר זאגט דארטן, אז צו מיך זענען אייביג געקומען די וואס האבן די יראים, די וואס האבן מורא געהאט פון די ווערטער פונעם אייבערשטן, דאס הייסט די וואס האבן געהאט יראת שמים. פארוואס זענען זיי געקומען? ווי צו זאגן, על מעל הגולה, אויפן פראבלעם פון די דור, דאס הייסט אויפן פראבלעם וואס מענטשן האבן געהאט, די עבירות זענען אדורכגעגאנגען. און ואני יושב משומם עד למנחת הערב, נאכדעם וואס איך האב דאס אלעס געהערט, בין איך געווען אין אזא מצב פון א שאק, א מצב פון פון חרדה, פון א מצב פון פחד, פון די אלע זאכן וואס איך האב דא געהערט. וכתיב, אין פסוק שטייט אויך מנחת הערב קמתי מתעניתי, און שפעטער שטייט דארט אין פסוק ווייטער, אז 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 געגאנגען דאווענען דארטן, ואפרשה כפי אל אלקי אל ה' אלקי, הייסט ער זעט מען דארטן אז די צווייטע טאג איז געווען די חלק וואס מען האט געדאווענט, צווייטן טאג איז געווען די צווייטע טאג איז געווען די חלק וואס מען האט געדאווענט. וועגן דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, די פרי איז געווען די סדר, דעמאלס האט מען פשוט זיך אדורכגעטראכט וואס קען מען זיך פארבעסערן, און שפעטער די צווייטן חלק פונעם טאג, דעמאלס האט מען געליינט און דעמאלס האט מען געדאווענט.